jok bacut-bacut sapo, na nyang jok 1000, 2000, 5000, dup-dup nyang neujok. Lagèe geujok bak beliau, geucok neumè keunoe. Alhamdulillah nyoe sangat bermanfaat. Leubeh-leubeh kana péng bicah-bicah lagèe meunoe, jeuet tabagi keu aneuk miet nyoe. Sekali lagi lôn himbau, di mana pun geutanyoe berada, hana meucéh keunoe uroe Hul Mudi, adak dalam gampông, bak teumpat-teumpat laén ramé cit. Meulimpah jai kon meuramé, ya. Jai. Aneuk-aneuk yatim, aneuk ureueng gasien nyang geuduek dalam dayah. Nyang hana beulanja kadang-kadang sapeue geutan. Maka kehadiran geutanyoe masyarakat, umat Islam di mana pun berada, 2000 sapo, 5000 sapo, nyang penting beuna panitia ureueng peusapat nyan. Ho nyang ton nyang intat. Barangkasoe mantong nyang peumudah jalan jak beuet ureueng-ureueng nyang mita ileumèe agama. Baik pribadi ureueng jak beuet dan juga ureueng nyang bantu ureueng jak beuet, Nabi ka lheueh neumeujanji neupeumudah urusan ureueng peumudah jak beuet untuk tamong dalam syurga Allah. Bèk tuwo neh meusubscribe channel MR Coffee Official. Alhamdulillah, terima kasih. Kamoe mengucapkan dari Rohul Mudi Al-Ridiyah Jeunieb, di ateueh infak sedekah seala kadar nyang neukumpolkan lé kakak tanyoe, lé mak tanyoe dari masyarakat nyang na di Pidie secara umum dan menyeluruh, saudara-saudara nyang na papa laén. Meunyoe alamat beliau nyoe nyang kedua kali dari Adan Jumpoh, Uman Tanjong. Adan Jumpoh, Reunut. Wong Mutiara Timur. Mutiara Timur sebanyak 2.660.000. Jadi nyoe péng nyoe adalah hasil kumpulan sedekah hamba-hamba Allah nyang neujok bacut-bacut sapo, na nyang jok 1000, 2000, 5000, dup-dup nyang neujok. Lagèe geujok bak beliau, geucok neumè keunoe. Alhamdulillah nyoe sangat bermanfaat. Leubeh-leubeh kana péng bicah-bicah lagèe meunoe, jeuet tabagi keu aneuk miet nyoe. Sekali lagi lôn himbau, di mana pun geutanyoe berada, hana meucéh keunoe uroe Hul Mudi, adak dalam gampông, bak teumpat-teumpat laén ramé cit. Meulimpah jai kon meuramé, ya. Jai. Aneuk-aneuk yatim, aneuk ureueng gasien nyang geuduek dalam dayah. Nyang hana beulanja kadang-kadang sapeue geutan. Maka kehadiran geutanyoe masyarakat, umat Islam di mana pun berada, 2000 sapo, 5000 sapo, nyang penting beuna panitia ureueng peusapat nyan. Ho nyang ton nyang intat. Barangkasoe mantong nyang peumudah jalan jak beuet ureueng-ureueng nyang mita ileumèe agama. Baik pribadi ureueng jak beuet dan juga ureueng nyang bantu ureueng jak beuet, Nabi ka lheueh neumeujanji neupeumudah urusan ureueng peumudah jak beuet untuk tamong dalam syurga Allah. Jadi bak tabantu gob jak beuet, walaupun kon saudara teuh, kon saudara darah, tapi ka lheueh neupeugah saudara dalam iman, saudara dalam Islam. Sekali lagi kamoe mengucapkan kepada mak-mak kamoe, kakak-kakak kamoe, siapa pun yang terlibat dalam perkumpulan dana nyoe nyang ka neuintat keunoe u dayah, dan nyoe sangat bermanfaat. Paling kureueng untuk siuroe dapur umum ka selesai. Man cukup jai gampông di Aceh. Saboh-saboh gampông, saboh-saboh daerah, bacut-bacut sapo. Até teungku adak barang-barang kapat até. Nyang ka tangieng até, man tatem ngon han lagak. Uroe nyoe memang sedikit, tapi até ka maté teusingoh meulimpah jai. Uroe nyoe memang hana that berarti, hana that tapeuduli, tapi singoh até ka hana lé teuh, ka trok uroe kiamat, geutanyoe baru na penyesalan. Semoga na kesadaran daripada geutanyoe banmandum, beuneubri keukuatan lé Allah, beuistiqamah, beuék talanjutkan di mana ada kebaikan, ubé-bé mampu dan kemampuan geutanyoe. Sigoe treuk lôn berterima kasih kepada kakak nyang geujak jiôh-jiôh dari Adan, dalam ujeuen geujak keunoe, geujak intat seudeukah nyoe. Semoga Allah beuneupeuampon dosa beliau, beuneupeumudah urusan beliau, Beubeureukat udeb beliau dunia dan akhirat dan keluarga dan mandum masyarakat nyang ka geusumbang. Semoga 'oh watée tawoe bak Allah husnul khatimah, uroe kiamat meurumpok dengan Rasulullah dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.